Lamsogo norok jotono haino haino tei kaisa kwtal vlog o. Hwnkhe tini ang vlog khlailiya hinwi tongma se, hwnkhe teisa khajang kha khlai suano hinwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mamwi songna nai tongo, hwnkhe tamwi songna nai tong norok phunukgani. Tini hwnkhe ang puitha songnai, hwnkhe puitha rok to ang agi bisi sa chaya, hwnkhe nogo to bo mano bisi songo, hwnkhe haiphano tini ma papa nai tongo, hwnkhe ang song sinai, akran bai songnai hinwi tongo. Hwnkhe yang curry box khe rwkha, hwnkhe akran swkang baji sinai. Hwnkhe ani moso se kwrwi kho, moso kisa khak twi phaikha, maisano kumun kumun khak twi phaikha ang. Hwnkhe ani yak sitra nukna puitha hele maisa amtwi wng tongo. Tei horo ang akran baji tongo. Suji satai riliya. Mui rinai bwla. Ang thaichungno tuguri paikha. Bo aske ma tukuna hwnjak bo time time tuku, hwnkhe aboni 5:30 baji thangkha. Aske tukuna hwnjak kha bini naram bam tongmani kabui tongo, hwnkhe bo swkang tuguri paise ang mamwi songnani phaio. Bini mane akran rok khachijak dajak ya kho, nini twma nani bagwi. Hwnkhe mamani bagwi hwnkhe sal kisa song tonikha, bo miya simi chana hwnmani hwnkhe songya gwnwi thanda khai ton tonikha, hwnkhe papani tei muthungjak amo dajak ya kho. Tak chana hinwi tongo mui baksa. Tabuk hwnkhe tawa o moso kwchak songna nai tongo. Oro mui ni se nangwi thangna hati oro mui gana. Mui kol tangmani. Chini nogo hwnkhe moso chana loi wng lai sukha. Ma khe tabuk chaliya moso hwnkhe phiyok aswk chai maya. Hwnkhe ani logini hwnkhe jesa mui bai phano ta mosdeng kaisa mas nangjago bo jesa mosdeng phano. Aboni bagwi no ang tini bo mosdeng sanai se wng tongo. Aboni bagwi no moso kwchang mosdeng khai rikha. Hwnkhe bini logi logi tabuk ang sini se loi wngkha. Omo moso no aino mane koli tongya hwnkhe khamwi thango hwnkhe moso no thokya wngwi thango. Kisa kisa narwi tong ta. Mui bo moji phaikha. Tamo. Mo hwnkha hwnkhe ang miya o paneer swnammani. Go ani mama dudh chabai ang thango bo ta mane tamni bo mwkhwi rok chao, lechu rok chao, hwnkha hwnkhe bono chari maya wngwi thango dudh, hwnkhe magana hwnwi ang bono paneer swnam simani kisa. Hwnkhe mo tabuk songmani selwi tongkha, saiwi phano song risinai. Fridge o dai tongma khe tala. Tala rong tongmani tongkha. Sari khe song phuru jora mankhe nangno phunukgo. Ko ani mui muni paikha. Hwnkhe oro mosdeng khai paikha ang, mui tei mui tei ani logini bwskangni phaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang tuku sinai. Nukya kho, nukya. Papa no khe nukha na fan tola aram khe thui tongkha, hwnkhe ang tabukno tubui phaikha, hwnkhe ani mama ni school khai tubui phaikha, hwnkhe bwkhanai khajak ya, fan rok pujak ya kho, hwnkhe tabuk bwkhanai rok khai rigena bono. Hwnkhe bo bini school o pora mani ang mangsa no naikhe de, naikhe de, da kong. Hwnkhe bono swkang bwkhanai rok khai rigena, hwnkhe bini bada ang je sabo song tonmani dudh bai, hwnkhe abo chanai bono mothokjak swkang no. Sabono bo tamni sa sai de man, sagor chino sagor. Tei eko mama no sabu song rimani thokjagwi chai tongkha. Bo mairok chaya wngkhe hwnkhe bo dudh bo chaya bisi wngkha aboni bagwi no ang sabu bai song rwo, sabu bai songkha hwnkhe dudh bo chajak tongkha hwnkhe sabu bo chajak tongkha ta. Nangadi cherai bwsarok khe chai tongo bukhuk rogo nangwi. Nwng sikla wngya kho diba? Chari baba. Baba no bla stage khaina bla jaga suklanai bla. Suklanai ang suklai rwmani ta gap chaga sujiba. Kiri. Chara ko. Turu turu chara ma ta sakla di kormo. Chwng to mai bwchai khoti boni hwnkhe tabuk ma chai tongo, ma chabaikha hwnkhe ma papa ni gana phaikhe chwng chanai. Hwnkhe ani mama khai to mai dakti chaglak bo, amo chai tongo, hwnkhe ulo charini bono sajak. Nini bagwi kaisa jinis tongo, kaisa surprise tongo. Eka ang bo lekha kaham kaham khe swi. Khe khna ga? Khna ga ta ma bo. Chaga ta sabe. Obo khna khang se ya. Ba bini manwi kaisa phaijak tongo. Ang bo saimaya. Hwnkhe ang bo naiya kho phaikhe na hai ma tong ta. T-shirt. Chaga de, ekhon chaga de. Hwnkhe chabaikha hwnkhe, khuloknai ang parcel sokphaimani, hwnkhe nokno phunukgana tamo phai. Hwnkhe thaising sokphaimani mo parcel, hwnkhe tabuk ang tamo tong phunukgana norokno. Bini manwi bo kaisa tongmani hai ma tongo ta. Wah! Khamsamo. Wah, anai kun. Wow, naithok sukha bwle. Haibo jiji kondi. Iko naisikdi. Mo mama ni bagwi t-shirt paimani. Baba ni da mo. Sundra sini. Baba ni da mo khai. Ha? Baba ni da. Koloma jora bini t-shirt kwchwrwi khanwi, bono t-shirt paimani. Norom na? Thanda bai ta. Nogo kana bagwi bo. Oro khe bwswk rate sijak. Oro khe rate 999 sijak rate. Amswk twi omo bwswk khe paimani ang 500 dan omo bwswk. Kono. Tangai thaba. Ya. Tangai thaba. Wow, kisa kotorma. Chi chi, nok rok kana bagwi nama. No ya. Kana gana tinta. Komo hwnkhe hwnkhe ani logini bagwi size maya kobin mo phaimani. Oh. Ang se manwi phal bo na de, Gitarani tamni sai tong. Ami jinis bikri kore. Ano se jinis bikri kore hin sai tongo. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Wah, thik no hwnna. Jomo ta kaisa. Mono tam color bo hinkha mo bogwi thangkha, hwnkhe bo amtwi color no, amtwi color chum naina muchung jago hwnkha, aboni bagwi amtwi color paimani eko duita. Kisa same same hai tongo, mane tabuk koloma jora bwla hwnkha, aboni bagwi ang amtwi halka color no. Same na kapor alada. Mori bo alada, mori tiksa juda, mori tiksa juda, mori tiksa soft wngma hai. Iko ani mama ni t-shirt, pura ojon wngkha, yang phaila, gana phaila. Pa, mo se swkak ya kubo. Nahardi. Uma si tiffin si bwla baba, ang khulok rwano. Ma ang khulok rwano. Last teke khulok ando. Bahan hamnai si tongo de. Iko, pura ojon no wngkha bini mo. Asbo genji saka, tei kisa ina saka se chumui rio. Ani logi ni phunukna bini dress. Hey. Hey. Koni dress. Bon phunukmaya bo ri chumjaya. Delma ri chumya mang tongo, ang bono video phunuk chumaya. E papa, nwng bwsa kha. Ari, nang papa si, papa si thangkha. Papa, papa di, papa mukhaina da? Oh, dress. Yang khai short pant si kanjak. Bini bohok tormani bagwi. Bini kanchwlwi bwskango khe ojono bohok khe taining tongo ta. Kuphung khai thangkha hwnkhe ba. Hamjakha sakha de. Hwnkhe ang tabukno, tabuk ya thaisingo mairok chai paikha, hwnkhe ani logini hwnkha hwnkhe gosi, school ni phaitwi se mai chai phaikha bong hotel o, bongni staff chari phu. Punjua bahan bai. Hwnkhe ba borok Punjua bahan bai mai chai paikha, bo tei borok nogo chaphaina ba, hwnkhe chaliya. Hwnkhe, chama to borok dadi chakhana, hwnkhe dukan thana phuru da kisa chai thana saimanya. Hwnkhe chalkhe ba chai thanthung. Hwnkhe chaya khe to chaya, hwnkhe mama no bo chari rikha, hwnkhe tabuk papa hwnkhe Gita bai uro nor phai tongo, kheto gana achugwi tongwi o. Hwnkhe nok bisingo tungphlajak kheng kheng wngwi tongkha hinwi, swrapsa bam tongo hinwi ri rohorkha. Hwnkhe mama bo bai no. Hwnkhe norok nukha na ani logini, kamchwlwi phaimani, hwnkhe hala hamjakha bo amo, hwnkhe chwng chwngthogo, hwnkhe bini bohok nukha na bini bohok tabuk to torwi phaikha tangwi bo, hwnkhe abo kisa komina nangkha, hwnkhe kisa khabinai bahai da. Hwnkhe ang tabuk hwnkhe bisna se thik ma khaigra o, ani papa aro rokomani bolobwi mankha, video rogo bono ang tisajak bo bolobmani ang pogwi se thangkha. Hwnkhe bolobwi mankha bwla, takhai bisna asta bolobwi tamo jani khai phano saimanya. Phaiya, phaiya. Phaiya. Kuchugwi se tongo ani mama khai. Thanda manjak kok khnaya thanda thanda twi nung hwnkhe. Ang phaiya, ang phaiya bisna, ang bisna thik khaiya khone phainai do. Ano naising. Bisna thik khaiya khone phaiya. Ang leng bwle, ang leng suka selo ang pura selo suko. Ang bisi jajak. Pura tangkha horo ang mas ma thuya do papa jedin hoite bolobwi mankha. Khali bolobo, khali bolobo, hor har muktri maktrai haino bolobwi mang tongo. Hwnkhe ba bahai khe thunai ba ang ma thuya. Hwnkhe borok school thangbai, mama school thangbai, papa thuka do, phungo wngkha to bo thu. Hwnkhe aphuru kisa thuana hwnwi ang kisa muktri lenai phuru bo kheng kheng tongsinai. Hwnkhe ba, hwnkhe muktri paiyani sori kosto wngwi tongo ta. Hwnkhe ang bisna rok khe thepkana, hwnkhe ulo teisa norok bai malainai. Thank you.